Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho John a lian 12, a neu 44 pan 50na sungah Topa Jesu in ah, kei hong um mi in kei bek hong um hi loin, kei a hong sawlpa zong a um hi, ci-in hong gen hi. Tua bek tham loin ah, kei pen leitungah thukhen dinga hong pai ka hi kei hi. Leitung mite a honkhia ding, a tankhia dinga hong pai ka hi hi, ci thu a genna le kei in ah leitung khuavak ka hi hi. Kei hong umte in ah khuavak sungah a om ding hi, ci thu a gennate hih Lai Siangtho sungah i mu hi. Hih Lai Siangtho in bang theisak hiam cih leh, Topa Jesu pen eite i i theih dingin ah Lai Siangtho lui, Thuciam Lui sungah Pa hun ci-in ah, tua Pa in ah leitung mite gumkhia dingin Tapa hong sawl in ah, amah pen Tapa, Pasian Tapa Topa Jesu ahi hi. Tua khit ciangin ah Kha Siangtho hong sawl in ah, Kha Siangtho hun i ci hi. Lai Siangtho lui sungah teng pen Pa hun in ah kiciamteh in, Topa Jesu hong pai ciangin ah Tapa hun in ah kiciamteh in ah, Topa Jesu hong pai khit pan a kipan in ah Kha Siangtho hun in ah a kiciamteh ahi hi. Tua hi in Tapa a mu mite, Topa Jesu a mu mite in ah Pasian a mu in kingaihsun lo. Topa Jesu i thu a nial tampi om ahih manin, Topa Jesu in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho hi Holy Trinity ci-in ah Tothum Pasian khat i a kipumkhatna thu mite tungah teltakin a gen ahi hi. Tua ahih manin kei in ah kei ut banga a gen ka hi kei a, kei hong sawlpa i hong sawl banga a gen ka hi hi. Kei hong mute in Pa a mu hi. Ka thu hong mangte in Pa thu a mang hi, ci-in ah Topa Jesu in khauhtakin na gen hi. Cihnopna ah Pasian pen mite in thei ahih manin Pasian thu pen kimang hi. Ahi zongin Topa Jesu pen Pasian in kimu kha lo ahih manin Topa Jesu thu a nial tampi tak na om hi. Tuate adingin ah Topa Jesu in kei pen note thu hong khen ding ka hi kei hi. Note hong honkhia ding ka hi zaw hi. Kei hong umte in khuavak ah lam pai ding hi, ci-in ah hoihtakin ah amah nialte tungah thu a hilhna ahi hi. Tuni-in zong eite khat ciat i nuntaknate sungah Topa Jesu pen Pasian in mu lo i hih manin, i ngei i pam ah om Pasian thu hong hilhte ahi zongin, mizawngte ahi zongin, Pasian nasepna khat peuhpeuh pen Pasian in mu loin mihing mah in i muh ciangin tuate thu i nial thei kha ding a, a sia le a pha i tel theih loh ciangin, i khentel theih loh ciangin khuazing sungah zong i pai kha ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in kei pen thukhen dinga hong pai ka hi kei hi, no le no thu na kikhen uh hi, cih mah bangin ah amah in eite hong gen khin in ah thuman thutak hong gen khin, khuavak sungah nungta ding ci-in gen khin. Ahi zongin ah eite in ah tua thuman thutak i zuih kei a, khuazing lamah i hih leh ei le ei thu a kikhen i hi hi. Tuni in ah i sep bangin ah i sepna tungtawnin thu a hong kikhen ding ahi hi. Tua ahih manin khat veivei ciangin ah eite in Pasian thukhenna ngak ci-in ah Pasian in eite tua bang tua bang thu hong khen ding ci-in i ngaihsun hi. A taktak ciangin ah Pasian hi zaw lo a, amah in lam hong lah khit ciang Topa Jesu in zuih ding thukhamte hong pia khin, thupha bawl ding sakramentu teng pia khin, Pasian thukham teng pia khin, tuate i zuihna le i zuih lohna tawh kituakin ei tungah ei le ei thu hong kikhen ding ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i mawhna bang tektekin thu hong kikhen leh zong thuak hak mahmah ding ahih manin, mawhna i bawlkhak ciangin sakramentu i nei a, Pasian hehpihna, Pasian itna zong i up ding kul hi. Tua ahih manin kei pen thukhen ding hi lo a, note mawhmaina hong pia ding, note hong honkhia ding hi ing a cih ciangin ah eite in kisik kikin, khuazing sungah i paikhak leh khuavak lamah i pai nading, i mawhnate pan kisik kikin Pasian i zuat ding Topa Jesu in deih hi. Tua ahih manin ah amah a mute in ah Pa Pasian a mu hi. Ama thu a umte in ah Pasian thu a um hi. Tua bek tham loin ama i thu a zuite in ah Pasian thu a zui hi a, ei le ei a kikhen, thu a kikhen i hi hi. Tua ahih manin ah kei tanga hong pai ding, thu hong khen ding om hi a cih mah bangin eite in ah tuni in ah Pasian thu i zui hiam, khuazing sungah ka om hiam, khuavak sungah ka om hiam cih ngaihsun in ah tua pen ei teel hi. Pasian in ah i teel ding a hong pia khin ahih manin ah eite in i teel siam leh khuavak sungah i nungta ding hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah kei in thuman thutak ka hi hi zong ci hi. Leitung khuavak ka hi hi zong ci hi. Tua manin tuni in ah eite in ah tua thuman thutak a i teelkhak leh Topa Jesu hong paina eite gupkhiatna i ngah nading, hotkhiatna i ngah nading sungah a nungta ding hi. I up bangin kizui a, a kinungta ahi hi. Tua manin ei le ei thu a kikhen hi. Tua manin tuni in ah eite in ah na hoih i sep leh Pasian thupha i ngah ding a, a sia i sep leh thupha i sang kei ding hi. Tua manin Pasian thupha a sangte i zawh nangin, khuavak sungah a nungtate i zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i zawh nangin biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.